couple, bem-vindo mai iha programa Love History. Bom ano ba sweet couple sira iha rai-laran no mós iha rai-liur. Sweet couple sira, forma uma-kain ou kazál mai husi ema na'in-rua ne'ebé maka ho dalan hakarak kompleta sira-nia istória domin iha tempu saida de'it. Iha edisaun ida-ne'e ita sei bá vizita família Verdial ou Verdial couple ne'ebé maka sira-nia istória domin tinan ida-ne'e halo ba iha 26. Prosesu ne'ebé maka naruk tebes. Se imi hotu kurioza, hakarak hatene, tuir ha'u ita bá akompaña hamutuk de'it. Mai. Bom dia. Uau. Bonita tebes. Chega lá, hein? Sweet couple sira, daudaun ne'e ha'u iha ona uma mahon Verdial couple. Pai ho mãe mak ne'e. Em primeiru, sweet couple sira, hakarak pai ho mãe bele introdús an uitoan ba sweet couple sira atu nune'e sira bele hatene. Primeiru estar, ami-nia bem-vindo ba GMN, ohin bele mai iha ne'e, i ami agradese ho agradesimentu ba GMN, agradese ba Maromak, tanba ohin hosi GMN bele fiar, konfia ami, hodi mai halo entrevista entre ami família, ha'u ho ha'u-nia kaben iha ne'e. Ha'u naran Osório Fernandes Verdial, ha'u hosi orijen hosi Ainaro, hosi uma Suru, Suru, uma Suru. Obrigada ba GMN, i buat hotu-hotu ita tenke agradese ba Maromak. Ha'u-nia naran Lili Branco, ha'u-nia inan ema Same, ha'u-nia aman ema Turiscai. Entaun, Same Turiscai. I ha'u hanesan dona de casa, ha'u la servisu, tanba labarik barak, entaun tenke iha uma para bele haree sira-nia presiza, sira-nia estudu, se lae ita servisu, às vezes ita ladún iha tempu ba sira. Ami na'in-rua halo 26 anos ona de casamento. Sin. Ami iha oan na'in-sia, ida fila, ida hakiak, i maibé ami-nia oan. Sin. Agora na'in-ualu, feto haat, mane haat. So, sweet couple, ohin ita rona hamutuk ona introdusaun badak husi Verdial couple. No mós sira fó sai ona katak tinan ida-ne'e sira halo kazamentu ba iha 26. Sweet couple sira hotu, númeru fasil ita atu sura. 1, 2, 20 até 26. Maibé ita ko'alia kona-ba forma uma-kain, ne'e la fasil atu hala'o. Tinan ida ba tinan ida sempre hasoru problemas, dezafius. So imi hotu kurioza, ba sweet couple sira ne'ebé maka forma hela uma-kain, loke matan bá, hodi ida-ne'e bele sai referénsia ba imi. No ba sira ne'ebé maka tama hela prosesu ida-ne'e, bele sai mós ida-ne'e ba imi-nia inspirasaun. Se imi hotu kurioza, akompaña de'it ami-nia konversa tuirmai ne'e. Antes ita tama ba iha tinan ne'ebé ke naruk tebes, primeiru pai ho mãe bele konta forma uma-kain, depois de forma uma-kain bele konta lai inísiu hasoru malu ne'e husi ne'ebé, iha tempu joven. Ha'u sei joven, ha'u eskola iha Jawa, eskola iha Malang. Ha'u hotu iha 92. 92, ha'u mai pasiar ba ha'u-nia família sira, liuliu ha'u ba ha'u-nia maun. Ha'u-nia maun, nia hela iha Taibesi, hela besik sira. I ha'u mai haree nia. Iha momentu ida-ne'e maka ha'u-nia maun ho ha'u-nia kuñada, ho ninia oan, parese halo diskusaun ida, mas ha'u ladún hatene, sira mak bisu-bisu malu iha ne'ebá. Lakleur, sira bolu ha'u-nia kaben agora ne'e, ninia tian. Bolu nia tian mai, dehan batok sira ko'alia saida, derrepente ha'u mós tuur no ha'u la hatene, ha'u mai haree sira, ha'u la'ós mai nasa. Maibé kala buat ne'e hanesan grasas ida la ba, ha'u-nia maun hanoin hanesan, prontu. Dehan ba ha'u-nia primu ne'e ninia kaben, nia kaben ne'e ninia tian, ha'u-nia feen nia, ha'u-nia kaben nia tian. Entaun bolu nia mai, dehan entaun bá bolu took nia mai. Ne'ebé prontu, ha'u la hatene ko'alia. Hanesan ne'e. Ha'u iha loraik, ha'u rega ai-funan. Ha'u rega ai-funan, ha'u bokon loos, ha'u ho kalsaun. I depois, tia ne'e to'o bá, tia ne'e dehan hanesan ne'e, Lili, ó-nia padriñu bolu. Tanba, sin, agora ha'u-nia la'en Osório, ninia maun ne'e ha'u-nia padriñu. Mas ha'u nunka koñese Osório, ha'u nunka hatene katak dehan ha'u-nia padriñu ne'e iha alin. Depois bolu ha'u, ha'u dehan hanesan ne'e, ai, mas bá halo saida? Bá lai. Entaun ha'u mós komu padriñu, ne'e? Entaun ha'u bokon hela mós ha'u bá de'it. Ha'u bá, ha'u tama bá, ha'u haree, ha'u dehan hanesan ne'e, hi, sé mak ema ne'e, ema ida kamiza amarelu. Entaun ohin ami tau amarelu ne'e, tanba ami hetan malu ne'e ho kamiza amarelu. Sin. Entaun ha'u dehan hanesan ne'e, hi, sé mak señór ne'e? I depois, ha'u-nia padriñu nia oan feto, Milita Verdial. Entaun nia dehan ba, nia fir ba pai, nia dehan hanesan ne'e, pai Joe ko'alia ona bá, pai Joe ko'alia ona bá, ha'u nonook hela ha'u-nia laran dehan hanesan ne'e. Pai Joe ko'alia ona bá ne'e ko'alia saida? I depois nia fir ba nia inan-aman dehan hanesan ne'e, pai ho mãe sai ona ba liur, sai ona ba liur, entaun ha'u mós, ha'u-nia laran de'it, ha'u la dehan ida, ha'u nonook de'it. Ha'u dehan hanesan ne'e, oh, entaun sira hakarak hanesan halo hela programa, maibé ha'u la dehan sai tanba ita moe ne'e. Sin. Ha'u nonook de'it. Mas i depois, ha'u-nia padriñu ne'e, madriña ne'e sai tiha ba liur. Milita mós sai tiha bá. Depois, depois ami komesa ko'alia, ha'u ko'alia uitoan, husu ida-ne'e, husu ida-ne'ebá. I nia mós ko'alia buat nasa. Depois ha'u to'o pontu ida, ha'u dehan ne'e, epá, ita ko'alia barak ona, mas agora ha'u husu took. Ita ko'alia hela ne'e, se ha'u hanesan hakarak buat ruma karik, ha'u ko'alia buat ruma, ó bele responde ka lae. Ha'u dehan be, agora ó iha namoradu ka lae? Entaun nia nonook hela, nonook. Kala iha, mas nonook. Entaun kuandu nonook, ha'u dehan ne'e, nonook, quer dizer que sei iha kontinuasaun. Ita bele aproxima halo ko'alia sama, bele kolega. Prontu. Ha'u nonook tiha, nonook tiha, la hatene hanesan, prontu. I depois ha'u mós hatán, ha'u dehan, ita ema ne'e ne'e, iha amigos, iha namoradu, ita iha ne'e. Mas depois akabou. Ha'u deside para bele hala'o ho agora ha'u-nia la'en. Iha ne'e, ami marka hanesan komu kalan ona, ha'u dehan hanesan ne'e ha'u bá ona, tanba kalan ona. Ami marka bá, dehan aban ita hasoru malu. I depois kuandu aban, ha'u iha uma hela, bá ha'u dehan ba ha'u-nia oan-sarani dehan hanesan ne'e, ó sai bá, dehan ha'u la iha ida. Ha'u sai tiha, mas ha'u iha hela. Depois fila tiha. Fila tiha, mai fali. Mai fali ha'u dehan hanesan ne'e, ó sai bá, dehan ha'u reza hela tersu. I depois, hein, hein, ha'u reza hotu, prontu, ha'u mós sai mai ko'alia. Sai mai ko'alia, iha ne'e, ami ko'alia kona-ba namorus, ita tenke, mane tenke estuda feto, feto mós tenke estuda mane, para bele hatene fetiu ne'e oinsá. I depois, Osório fila fali, ita korrespondénsia mós la iha. Entaun, buat ne'e hanesan hatu hotu tiha. Hanesan ai-funan ida kan tenke rega, la rega kan nia mate. Sin. Entaun hanesan atu hotu tiha. Ai, depois, mas ha'u la iha nafatin amigus. Ha'u dehan sei, tanba saida. Lakleur, iha festa. Festa ida iha kazamentu ida iha Dili, iha Taibesi ne'e duni. Iha kazamentu ida, Osório tun mai, entaun ha'u mós bá tanba ami-nia viziñu, i nia mós bá tanba viziñu hotu, ami bá ona. Bá, ha'u dehan, nia ne'ebá. Entaun, mas ami dodok malu de'it. Dansa mós, hanesan la'ós beibeik maibé hanesan kleur-kleur foin dansa, foin dansa. Ba iha ne'e, prontu, ami na'in-rua hanesan metin fali, i ha'u dehan hanesan tanba ami namora tiha 3 anos ona. 3 anos tiha ona, ha'u dehan hanesan ne'e, ita tenke kaben. Ha'u dehan hanesan ne'e, Osório, 3 anos ona, ha'u 26 anos, Osório ho 30 anos. Entaun, ami na'in-rua kaben iha dia 12 de fevereiro 1995. Sin, iha katedrál. Momentu ne'e, ha'u atu hakarak kaben iha Balide tanba Taibesi pertense Balide. Mas komu momentu ne'e Padre Brito moras, nia tenke iha operasaun ida iha Indonézia. Ha'u dehan hanesan, padre seluk ha'u lakohi. Se la'ós Padre Brito, entaun Padre José António. Ami na'in-rua bá Padre José António. Ami na'in-rua bá Padre José António. Padre José António dehan, agora imi tenke trata dokumentus, hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. I depois ha'u dehan, padre, buat doutrina ne'e ita hatene hela. Entaun padre, entaun prontu. Imi na'in-rua, ha'u dehan entaun, ami na'in-rua sei bá foti sertidaun Osório nian iha Ainaro. Ami na'in-rua bá Ainaro. Bá Ainaro foti sertidaun, depois Padre Mateus fó de'it livrinhu ida ba ami estuda kona-ba kazamentu nian. Depois ami na'in-rua fila, ha'u dehan hanesan ne'e, Osório, ha'u hakarak kaben tau tais. Sin, iha igreja katedrál nia oin. Ha'u hakarak kaben tau tais. I depois ha'u dehan ba Osório, Osório, ó-nia hasaraun labele koi. Porque kuandu tau traje Timor, ó hasaraun mak ita haree furak, ita hanesan mane forte. Entaun ha'u dehan hanesan ne'e, Osório, ó-nia hasaraun koi, ita na'in-rua la kaben. Ó-nia hasaraun labele koi. Entaun prontu, nia hakiak nia hasaraun ne'e, to'o ami kaben. Ami kaben hotu tiha, tiha buat barak, ita moris ne'e, moris kazál ona kan. Entaun, ha'u servisu dook, ha'u servisu iha Ainaro, nia servisu iha Dili, ami hasoru malu, kaben, to'o ha'u-nia oan primeiru fillu ida ne'ebá ne'e moris iha 95, ne'e iha Jullu, depois, prontu, ami be, komu la halo festa ida, ami sai husi igreja, sai, kaben hotu, ami dehan ba família sira, ami agora ne'e, la iha buat ida. Ha'u iha osan uitoan, ha'u dehan lae. Ami na'in-rua husu ba malu, osan ne'e halo festa ka? Ami atu kaben, ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u kaben, ha'u la halo festa, tanba seidauk to'o tempu. Depois sira husu tanba saida. Ha'u-nia be hanoin ne'e, Timor ne'e tenke independénsia, mak ha'u halo festa. Ha'u la halo festa. Depois, kuandu ha'u atu kaben ho Osório, ha'u bá husu ba Padre João Felgueiras. Padre João Felgueiras hanesan ha'u-nia konselleiru. Ha'u bá husu ba Padre João, dehan Padre João, agora ha'u iha amigu ida hanesan ne'e, hanesan ne'e, tá, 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 tá. Padre João dehan, mas Lili, ninia be ideolojia hanesan ó? Ideolojia hanesan, hatene ne'e? Ideolojia hanesan ó? Ha'u dehan sin, padre, ideolojia la hanesan ha'u, la kaben. Ideolojia hanesan ha'u, ha'u kaben. Entaun, padre, entaun prontu. Iha ne'e, ami-nia kazamentu, Padre João Felgueiras mós bá asiste. Depois de forma uma-kain, esperiénsia saida mak sente iha tinan ida? Esperiénsia hanesan ne'e, hanesan ohin ha'u komesa tiha ona, ha'u servisu iha Ainaro. Iha komesa kedas 93, ha'u ema destaka ha'u ba iha agrikultura, iha Ainaro. Depois 24 atu to'o dezembru, hanesan ne'e, ema promove ha'u ba kepala eskola iha Maubisse. Kepala eskola SPP iha Maubisse. Entaun, hosi 94 ne'e, to'o 95 ami kaben tiha, prontu, ha'u iha Maubisse. Ha'u iha Maubisse, ha'u tun só sesta-feira, la'ós sábadu, segunda dadeer mak ha'u sa'e fali. Ha'u hanesan ne'e, PPL, komu 2 horas de tempu, husi Maubisse mai, fila fali mak hanesan. Entaun, durante tinan 5, ha'u iha ne'ebá. Mas entre tinan 5 ne'e, iha tinan rua tolu, kuandu ha'u-nia oan rua primeiru, segundu ne'e moris, ha'u haruka sira bá hela ho ha'u iha Maubisse. Hela tiha Maubisse, depois iha malirin demais, Maubisse malirin demais, labarik la nasa, ha'u haruka sira fila fali. Sira mai, ami hela iha momentu ne'e seidauk halo uma. Ami sei programa halo hela, lalin hela matérias-primas, buat sira-ne'e para halo uma. Ha'u hela ho ha'u-nia banin. Komu ha'u hela iha Maubisse, entaun nia hela ho nia inan de'it, ha'u lalika bá fatin seluk. Iha ne'e de'it. Entaun, prontu. Hanesan ne'e to'o tinan 5. Ointan pai dehan, depois de kazamentu, mãe hamutuk ho mãe, hela hamutuk ho mãe sira, pai bá iha Ainaro. Ne'e mãe sente saudades ka lae, wainhira pai la'o dook tiha hanesan ne'e? Ai, saudades mate. Saudades tanba saida? Nia ajuda ha'u barak. Hanesan kalan, loron ha'u haree ha'u-nia oan sira. Maibé kalan ne'e ha'u toba. Be, ha'u-nia la'en mak halo be, nasaida susubeen ba sira, biberon haat. Ne'e 2 em 2 horas. 3 horas, 3 horas, ne'e, sira iha kama leten, leite, ne'e, hamriik bá halo. Leite, hamriik bá halo, ha'u lae, ha'u loron mak ha'u-nian. Ne'ebé hanesan kuandu dook ne'e, ne'e, saudades loos i depois servisu barak liu. Mas agora kuandu nia iha, servisu ladún. I depois iha Maubisse ne'e, labarik sira komu na'in-haat ona, ha'u mak halo buat ne'e hotu, ha'u mai ne'e mai sesta, sábadu, domingu. Sesta tun, domingu, segunda dadeer, ha'u sa'e fali. Hanesan ne'e terus nafatin. Saida maka halo pai ho mãe nia domin bele sólidu to'o ohin loron? Ami komesa kazamentu, buat kazamentu ne'e, buat ida, jurasaun, jura ba Maromak, ami simu malu, komesa husi di'ak to'o aat. Aat mós iha, la'ós aat liu, la'ós di'ak liu. Ita moris ne'e, moris kazál ne'e, de vez em quando di'ak, de vez em quando aat. Ema dehan pasang surut ne'e sempre iha. Mas ami sempre iha konfiansa, iha konfiansa ba malu, iha fidelidade, fiél, e prontu. Se nia hakarak ha'u, quer dizer que nia moris ho ha'u ona. Tanba ita-nia katóliku ne'e, labele kaben rua, kaben tolu. Ita halo ita-nia an ne'e, tenke ser fiél ba ida ho ida. Ne'e kompromisu ita-nia, hanesan juramentu ida ke labele falla. Hanesan mós kuandu ita hanesan kaben, la'ós buat fasil, difisil. Maibé ita tenke hatene rezolve i labele hakilar iha estrada, labele diskute malu, viziñu rona. Kuandu iha problema, ami na'in-rua sempre bá iha kuartu laran, maka ami na'in-rua ko'alia. Ami na'in-rua hanesan, às vezes ko'alia, diskute malu iha kuartu laran, diskute, diskute. Derrepente ema baku odamatan, ami na'in-rua sai mai, hanesan buat ida la akontese. Ami simu ema, ami ko'alia, sira mós haree ba ami, mas sira la deskobre saida mak ami diskute hela. Depois ema fila, ami na'in-rua tama fali bá, komesa fali to'o iha solusaun, prontu, rezolve. So Sweet Kapel sira, ida-ne'e mak realidade Verdial Kapel nia istória domin. Ha'u hakarak kata liafuan ne'ebé mak ohin sira mensiona katak problema ne'ebé mak hasoru labele rezolve iha públiku, maibé tuur hamutuk hodi bele solusiona ba problema sira-ne'e. Tuirmai, ita sei bá akompaña hamutuk tan sira-nia istória domin ba iha dezafius bainhira sira iha oan, saida mak sira atu hasoru, maibé akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. So Sweet Kapel sira, nafatin iha programa Love Story. Iha segmentu daruak ida-ne'e, ita sei bá ke'e hamutuk tan Verdial Kapel nia istória domin liuliu halai ba iha dezafius ne'ebé mak sira hasoru bainhira sira iha ona oan. Hanoin barak liu atu halo saida ba sira-nia futuru. Entaun sira, ita iha independénsia ne'e, komesa maloka ona eskola, ou eskola portugés, eskola, ita-nia eskola públiku, i prontu. Ha'u komu iha oan na'in-haat, sira komesa hosi tinan 5, tinan 4, tinan 3. Entaun sira na'in-tolu ne'e, ha'u hatama hotu iha eskola. Ida tinan 5 ne'e, nia komu tun fali ba ne'e, nia lakohi, nia dehan ha'u lakohi eskola iha EPD. Entaun, tinan 4, tinan 3 ne'e ha'u hatama iha EPD. I sira na'in-tolu eskola iha ne'ebá, tuir prosesu eskolár ninian. Depois, ikus mai iha tan ha'u-nia oan ida seluk bá fali tan tinan 3, entaun sira na'in-haat ne'e, ha'u na'in-tolu hatama hotu iha EPD. I durante ne'e sira eskola hela iha EPD. I sira tama hamutuk, tanba sira-nia tinan tutuir malu. Iha ne'e, por ezemplu, ida iha 3 anos, 4 anos, 5 anos, tinan oin fali mai, ida be 5 anos ne'e bá ona primeiru anu, depois ida be 4 anos ne'e bá ona hanesan primária, i ida fali 3 anos ne'e iha pré. Entaun, iha ne'e sira komesa sa'e, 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 to'o agora, sira na'in-ualu, ida, ami sente orgullu ba ami-nia oan sira, hanesan ne'e. Às vezes, ami sei toba, sei deskansa, sei toba hela dadeer, sira la iha tiha ona. Entaun, sira hanesan iha vontade para estuda. Ne'ebé, hanesan to'o agora mós sira iha vontade nafatin, entaun ami dehan ba sira, ami hakarak imi atu kontinua hanesan ne'e nafatin. Hanesan ne'e, hanesan ami na'in-rua, osan ladún iha, ami investe ba sira. Às vezes ami, ha'u-nia kolegas balu dehan hanesan ne'e, "Ai, Lili, ó-nia oan na'in hira iha Portugal, depois ida iha Xina, iha ne'e, halo nu'usá mak imi bele kontrola?" Ha'u dehan lae. Ita investe ba ita-nia oan. Ita bá rai ida-ne'e bá halo saida? Ami na'in-rua sira kuandu formadus ona, ita sente dehan ne'e furak. Baibain ema dehan amor i kariñu ne'e mak mãe. No às vezes, hanesan oan sira ne'ebé ke husi ki'ik to'o boot, sira komesa iha hanoin ona. Às vezes iha ambiente ne'ebé mak la hanesan halo sira mós iha hanoin ne'ebé diferente. Oinsá ho pai mãe nia solusiona ba sira, ne'ebé às vezes sira, "Oh, mãe, ha'u hakarak hanesan ne'e, mãe, ha'u hakarak hanesan ne'e." Ha'u, kona-ba pendidikan, kona-ba eskolár ne'e, ha'u ema ida keras. Ha'u oinsá, se ó la bá, moras mak ida-ne'ebé, iha uma ka, moras iha eskola. Iha uma ha'u porada, ne'e ha'u porada, ha'u dehan ne'e, atu oan ka hanesan, ó tenke han. Ne'ebé, komesa hosi primeiru fillu, nia bá sira kala hanesan atu baku malu hanesan, nia dehan pai, ha'u lakohi bá eskola. Harus lae. Iha ne'e, profesór ho ha'u. La iha ema ida intervein iha ne'ebá. Bá maka ema baku, mai bolu ha'u. Ha'u bá haree, ha'u haree de'it. Ha'u bá to'o saida, saida. Ha'u-nia oan tenke eskola. Entaun, nia mai ko'alia hanesan ne'e, nia lakohi bá, lakohi bá, porada tan iha ne'e, prontu, nia bá. I Tanba ne'e mak sira ne'e hanesan iha vontade. Vontade, ha'u-nia prinsípiu mak ne'e. Ha'u uluk, ha'u-nia aman ne'e ema agrikultór. Agrikultór, mas agrikultór hanesan avansadu uitoan. Haruka ami bá eskola. Gosta liu bá eskola. I ami hotu kuaze bá hotu agrikultura. Ha'u-nia maun sira-ne'e agrikultór hotu, agrikultura hotu, eskola iha agrikultura hotu. To'o ha'u, ha'u dehan lae, ha'u labele agrikultura médiu hela. Ha'u tenke bá eskola boot uitoan, para ha'u boot liu sira uitoan. Entaun ha'u, ne'e mak ha'u hodi sai kursus agrikultura, to'o ha'u sai master. Ha'u dehan ne'e, imi tenke liu ha'u. Ha'u labele, ne'e ha'u-nia aman agrikultura. I momentu kuandu ha'u 11 anos de'it, ha'u-nia aman mate ona. Mas ha'u sei haka'as an, buka jeitu hanesan, hetan dezafius oioin pa. I ha'u hetan beasiswa, ne'e grasas ida. Komesa hosi ha'u bá SPP, ha'u bá universidade, ne'e mós bolsa estudu hotu, to'o master mós bolsa estudu. Agora ne'e, ema mak fó. Agora ne'e, ha'u fó ha'u-nia osan ba imi para bele eskola. Pelumenus imi hetan baze be servisu ne'e bele iha. Agora ne'e SMA la vale, hanesan ladún vale ona. Pelumenus sarjana ba leten. Entaun sira haka'as an. Agora sira mós ida primeiru haka'as, segundu haka'as, terseiru mós hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ami bele araska osan, ba, ami bele nusá dehan lae pa, ne'e ita tenke, ha'u nusá, moris normál de'it. Lalika moris di'ak, han di'ak, hemu di'ak lae. Importante labarik sira-nia investimentu ba labarik sira. Udah, aban-bainrua sei di'ak. Maibé ami rona katak pai ho mãe nia oan ne'ebé ho sira na'in-ualu ne'e tau naran hotu O. Tanba saida mak tau naran hotu ho inísiu ne'e ho letra O? Sin. O ne'e hanesan ne'e, tanba Osório. Hanesan bolu iha uma, ida mane boot ne'e Osli, Ovel, Ozia, Ol, Oria, Ojo, mak ida fila tiha ne'e, Ório, ne'e naran Ojo, i depois Ólia, Ório. Ório tiha depois mak Ólia. Iha eskola, sira-nia naran eskola komesa ho E. Tanba ha'u Elizabeth. Mas ha'u koñesida ho Lili Branco. Ha'u naran Elizabeth. Entaun sira-nia naran Elizório. Elizório ne'e iha rua. Elizabeth, Osório. Ne'e mak ami, ne'e naran Elizório i Overbrand. I Overbrand ne'e Elizabeth Osório Branco Verdial. Sin. I depois, Elirósia mós hanesan, sai rua ne'e hotu. I Elísio mós hanesan, sira naran eskola ne'e O E. Entaun, iha eskola portugeza, profesora sira bolu sira família E. Sira-nia naran iha eskola família E. Atu termina ita-nia dada lia ho pai ho mãe, pai ho mãe bele fó mensajen ba iha ita-nia jerasaun foun sira ne'ebé forma makain, às vezes sira la funda domin ne'ebé maka ho kle'an, entaun sempre dezafiu ne'ebé mai, sira sempre deside atu fahe malu. Entaun, pai mãe nia mensajen ba joven sira-ne'e. Ba joven, ha'u sempre, ba, ha'u, primeiru ha'u-nia oan. Malae dehan, primeiru dentes, segundu meus parentes. Primeiru ha'u-nia nian, ha'u han lai, depois ha'u fó ba ha'u-nia, ne'ebé, ha'u-nia família ne'e mak importante. Ne'e ha'u haree uluk, ha'u dehan. Imi, ha'u sempre tau perguntas, o que que ser? Aban-bainrua atu sai saida? Ó procura, o que que estás a procurar? Não, não, não. Não procura ser feliz. Procura ser útil e será feliz. Dehan ne'e. Labele kontente uluk. Ita moris ne'e la'ós kontente. Ita primeiru estar tenke útil, berguna. Ita-nia an ne'e, aban-bainrua ema uza ita mak ita foin sente feliz. Ne'e mak ema dehan, não procura ser feliz, procura ser útil e será feliz. I ba sira seluk, ha'u dehan, ha'u iha tan liafuan ida hosi ita-nia maun-boot sira ko'alia sempre dehan ne'e, olhar agora não é para futuro. Futuro que tem muitos problemas, muitos desafios, mas também, né, muitos, né, sei, há muitas esperanças, muitas esperanças e muitas perspetivas. Ne'e importante. Ita moris ne'e, ita haree ba futuru. Labele haree de'it ba pasadu. Futuru ida ke lori buat di'ak. Lori buat di'ak i lori buat aat. Buat di'ak, buat aat mak ne'e. Sempre iha masalah, iha dezafius. Mas iha masalah, dezafius ne'e, sempre iha solusaun, esperansa i prosperidade. Ne'e kuandu ita tau ita-nia laran didi'ak, ha'u-nia buat ne'e bele berguna ba ita. Hanesan ha'u-nia hanoin ba joven sira agora, la'ós fasil atu forma uma-kain, maibé tenke forte, tenke iha esperansa, tenke iha armonia, tenke iha felisidade. Ne'e mak ami-nia hakarak. Também, às vezes, ha'u dehan ba ha'u-nia oan sira, imi respeita ema seluk, para ema seluk bele respeita imi. Hanesan ba oan mane sira, ha'u dehan ba sira, imi respeita ema, às vezes sira dehan iha amigas, ha'u dehan imi respeita ema nia oan feto, para ema nia oan mane bele respeita imi-nia alin feto. Hanesan ami labarik sira, ita komesa kedas sira-nia be karakter ne'e komesa ki'ikoan kedas. Ne'ebé ho situasaun ne'e ha'u-nia família, mas ba ema seluk ne'e iha liur. Agora ne'e buat hanesan ohin ita dehan, kona Facebook, buat sira-ne'e. Ha'u kona-ba ha'u-nia oan rasik, ha'u dehan imi para uitoan ho Facebook ne'e. Kalan ne'e tenke iha tempu para estuda. Estuda, estuda. Ha'u uluk estuda. Ha'u ne'e ema nunka, iha ami tempu ne'e la iha Facebook. Ne'ebé ha'u-nia vida ne'e gosta estuda. Ha'u dehan só estuda mak ita bele transforma buat barak. Ita haree de'it, ema sira uluk riku, iha karau, iha osan-mean, iha buat hotu. Funu buat sira moos tiha. Ba nia saugati de'it. Agora, ita kuandu iha kursus, iha estudu, só ita mate. Hanesan ema dehan, por ezemplu, ha'u enjeñeiru. Ha'u mate mak ema dehan enjeñeiru Osório mate. Buat seluk la iha. I atu hanesan mós, ó kuandu iha kursu, ema sempre utiliza ó. Kuandu utiliza ona, ita iha osan ona. Ita moris bele araska hela, mas fulan-fulan sei dehan, epa, iha saláriu oan ida. Ita sei dehan, ne'e. Mas ó iha liur, to'o funu ida buat sira sabrau tiha hotu, akabou. Ha'u-nia aman ne'e mós iha buat uitoan. Mas situasaun halo nia ami sai araska tiha. Momentu be funu buat sira. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ha'u-nia konsiénsia ne'e, hanoin kedas ha'u dehan só estuda. Ha'u kuandu haree be ema sira boot, Ramos Horta, sira sai de'it, ema sira-ne'e uluk tanba estuda. Tanba estuda mak ema ne'e boot. Ema iha sasán tanba estuda. Ne'ebé, komesa kedas hosi ita-nia maun-boot sira to'o mai ne'e ne'e, ha'u sei hanesan sira. Ha'u dehan, tuir sira-nia liafuan. Ba joven sira hotu, duké imi bá estraga tempu kalan, bá hemu tua, bá ko'alia buat ida horisehik horibainrua ninian, ne'e inválidu, la vale. Vale ne'e maka ó bá tama iha uma laran, lee, ema dehan nune'e, o livro é a janela do mundo. Buku itu adalah jendela dunia. Ne'e mak di'ak liu. Duké ita bá tuku malu, buat sira-ne'e, armáriu, depois to'o derrepente ema ó mate, mak ne'e sabat. Ema orang tua, hanesan ohin ami dehan. Komesa ki'ikoan ne'e, ita terus. To'o boot, ó boot ita ko'alia la fiar pá, pá, ita laran moras. Kalan atu toba, ami às vezes, hanesan iha ida rua, às vezes, halo nia mangoña, buat ne'e labarik ne'e manias. Sai kalan to'o tiha 11 horas, aduh, nia inan la toba. Ferik-oan la toba. Ha'u mós la toba, menurut epá. Labarik ne'e bá iha ne'ebé mak. Entaun telefone bá, telefone mai, ne'e mak buat ida sai inspira ami ne'e, labele demais. So, Sweet Couple sira, ida-ne'e maka mensajen no inspirasaun ne'ebé maka Verdial Couple hakarak partilla ba jerasaun foun sira ne'ebé mak forma uma-kain, atu nune'e bele reflesaun ba ita-boot sira-nia istória domin, hodi bele hatene loloos sentidu domin ida-ne'e. Maibé, labele sosa an nafatin iha televizaun GMN tanba ami sei fila mai sei iha game show ne'ebé maka atu prova sólidu Verdial Couple nian to'o iha ne'ebé. Sweet Couple sira, nafatin iha programa Love History. Iha segmentu datoluk ida-ne'e, ita sei bá haree hamutuk challenges game show ne'ebé mak atu prova sólidu família Verdial ne'e to'o iha ne'ebé. Iha game show ida-ne'e, iha pergunta sira ne'ebé mak ha'u sei hato'o ba pai ho mãe, pai hakerek mãe nian, mãe hakerek pai nian. Iha pergunta sira tolu nian. Agora ita hahú ona. Perguntas primeiru, númeru sapatu, mãe hakerek pai nian, pai hakerek mãe nian. Hotu ona, bele hatudu ba iha Sweet Couple sira hodi bele haree. Agora ha'u husu fali mãe, mãe nia númeru sapatu 40 duni ka? 40. Pai nia númeru sapatu mós 40. Wah, sólidu tebes. Agora ba iha perguntas daruak nian. Entre imi na'in-rua ne'e sé mak maña liu? Hotu ona, bele hatudu ba iha Sweet Couple sira bele haree. Husi mãe dehan pai. Husi pai dehan ha'u. Pai bele konta uitoan tanbasá mak pai mak maña liu fali. Hanesan ne'e, kuandu ha'u sente malu uitoan, ne'e ha'u bolu ona, ha'u-nia kaben, ha'u dehan, mai, halo, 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 buat ida, buat ida, ha'u dehan, mai ne'e. Ha'u hanoin hela ne'e, uluk ita na'in-rua kazamentu ne'e, dehan ha'u moras, ó hatene, ha'u di'ak mós ona. Kompromisu ida. Ne'e ha'u dehan, ha'u atu hanesan, hanesan, ó mak tenke hatene. Ha'u-nia ferik-oan, ha'u-nia kaben mak tenke hatene ha'u. Ne'e ha'u dehan lae. Ha'u la nasabes. Ha'u mai ita na'in-rua iha ne'e, la iha ema seluk. Ita tama ba perguntas datoluk nian. Sin. Hahán favoritu pai nian saida, mãe nian saida? Mãe hakerek pai nian, pai hakerek mãe nian. Agora bele hatudu ba Sweet Couple sira bele haree. Pai, mãe hakerek batar ho ai-dila tahan. Loos ka, pai? Sin. Wow. Iha ne'ebá, oh, mãe mós gosta atu batar pai ho baria. Sin. Entaun gosta produtus lokál. Iya. Wow, entaun gosta, loroloron tenke han. Agora tama ba perguntas dahaat nian, Entre pai ho mãe, sé mak deskonfiadór liu? Mãe hamnasa tan mãe sente ona. Bele tuir ba Sweet Couple sira atu bele haree. Iha ne'ebá, mãe hakerek pai, pai hakerek ha'u. Ai, la hanesan fali ne'e. Bele komenta uitoan. Ha'u dehan kazamentu ne'e buat ida hanesan legál. Ne'ebé atu bá ne'ebé mós tenke iha autorizasaun. Hanesan siumentu, ema ne'e mak ohin dehan, a desconfiança é a mãe da insegurança. Ne'e primeiru, ita tenke tau iha ita-nia laran. Ó sai bá halo saida. Ne'ebé ha'u sempre ho ida-ne'e mak ita, ami-nia situasaun ne'e sólidu nafatin tanba buat situasaun sira. Pai nia deskonfia ne'e la'ós hanesan buat la di'ak, lae. Maibé hanesan nia gosta. Nia gosta ami bá festa ka, bá misa ka, bá lia ruma ka, bá mate ka, nia tenke lori ha'u. Ami na'in-rua tenke bá hamutuk. Entaun, iha subriñas balu dehan hanesan ne'e. Ita kuandu bá fatin sira-ne'e, ita haree pai iha ne'ebá, mós mãe mós tenke iha ne'e. Entaun, ami na'in-rua ne'e bá ne'ebé-ne'ebé sempre hamutuk. Nunka ida bá mesak. Kuandu bá mesak, kuandu hanesan moras, oke. Maibé hanesan se di'ak, ami bá hamutuk. Di'ak, parabéns ba pai ho mãe, hatudu katak imi-rua nia domin ida-ne'e sólidu tebes duni. Obrigada. Nada barak. Obrigada. So, Sweet Couple sira, ida-ne'e maka Challenges Game Show ne'ebé maka prova katak Verdial Couple nia istória domin ne'ebé ke moris iha tinan naruk nia laran, 26 ne'e la saugati, sólidu tebes. Maibé, labele sees an nafatin husi televizaun GMN tanba ami sei fila mai iha segmentu ne'ebé sei konversa hamutuk ho oan murak sira husi Verdial Couple. Nafatin iha programa Love History. Iha segmentu ikus ida-ne'e ha'u sei konversa fali ho Verdial Couple nia oan sira. So, akompaña tuirmai ne'e de'it. Hello, di'ak ka lae? Di'ak. Iha ne'e hamutuk na'in-ualu, maibé reprezenta na'in-tolu de'it. Oh, Sweet Couple sira, sira okupadu tebes ho sira-nia eskola, entaun na'in-tolu mak reprezenta de'it. Ya, em primeiru, nu'udar oan, ohin akompaña hamutuk ona katak pai ho mãe nia istória domin ne'ebé maka sólidu tebes, husi sei joven to'o forma uma-kain. Nu'udar oan nia sentimentu kontente ka lae? Hanesan oan, ha'u kontente tebes, bele moris iha família ida-ne'e, iha papá ho mamá mak hanesan sai ezemplu ida hanesan mai ami. Hodi ami bele banati tuir i ami bainrua karik hetan hanesan parseiru ida karik, ou forma uma-kain ida karik, hanesan ha'u hakarak iha parseiru ne'e hanesan ho ezemplu, karakter hanesan ho pai mãe. Hanesan ha'u, ha'u kontente tebes moris iha família ida-ne'e. I kontente tebes, ha'u sente orgullu tebes iha papá, ha'u-nia papá, ha'u-nia mamá, mak sai duni ha'u-nia pai mãe. I tuir ha'u-nia hanoin, la iha oan ida ne'ebé ke la sente orgullu ba sira-nia inan-aman. I mak ne'e de'it. Sente orgullu. Tanba papá ho mamá nia amor, domin ne'e mai ami úniku tebes, puru i fó mós inspirasaun hotu. Wow, kapás loos. Obrigada. Hanesan oan ba pai ho mãe, mensajen saida mak hakarak to'o ba sira, sira na'in-rua ne'e sólidu to'o ohin loron to'o akompaña imi to'o boot? Hanesan oan, mensajen ba papá ho mamá, sólidu nafatin, to'o Maromak deside. Hadomi malu nafatin, i sempre iha mai ami, iha momentu saida de'it nia laran, triste ka kontente. Orgullu tebes ba imi na'in-rua. I love you. Para mim, eu só quero dizer obrigado por nos suportar. Obrigado ba suporta ne'ebé imi rua fó mai ami. Ami hadomi loos imi. Ami hadomi demais imi. Ami mós hadomi. Obrigada, papá, mamá. Nada. Sweet couple sira, ida-ne'e maka realidade moris ne'ebé maka Verdial couple hasoru, husi sira-nia oan sira, no mós ho pai ho mãe ne'ebé maka fahe ona sira-nia esperiénsia domin ba ita hotu, maibé ha'u bele kapta uitoan hodi sai referénsia ida mós ba ha'u. No ha'u espera katak sweet couple sira ne'ebé akompaña tantu rai-laran no mós rai-liur, imi bele foti inspirasaun, motivasaun ne'ebé maka oin liafuan murak sira ne'ebé maka hato'o husi pai ho mãe. Ha'u sente katak ha'u ko'alia la to'o, maibé ka, se wainhira imi akompaña ida-ne'e, imi bele hatene liután motivasaun ba moris realidade ne'ebé maka Verdial couple hasoru. La haluha mós, ha'u Meter Martins hato'o agradese wa'in ba Mana Lita Gallery ne'ebé maka sai nafatin apoiu ba vestuáriu programa Love Story, halo ha'u bonita tebes ho tais ne'ebé maka kapás. No ikus liu, ita sei hasoru malu nafatin iha epizódiu tuirmai ho couple sira seluk. Adeus!